Araftu Rabbi bi Rabbi, laula Rabbi lama araftu Rabbi. Aku kenal akan Tuhanku dengan Tuhanku, jikalau tidak Tuhan, aku tak bisa mengenal Tuhanku. Awak sampai ka Tuhan jo Tuhan, tapi sebagai wasilah penghubung antara kita dengan Allah, itu adalah guru. Kun ma'allah, fa in lam takun ma'allah, fa kun ma'a man kana ma'allah, fa innahu yusiluka ilallah. Adolah angkau sampai kepada Allah, jika angkau ndak sampai kepada Allah, sampailah engkau kepada orang yang sampai kepada Allah, orang tu yang menyampaikan engkau kepada Allah. Kuku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi khalaqas samawati wal ard wa ja'ala zulumati wan nur, tsummal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Kaf ha ya ain sad, ha mim ain sin kaf. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Hayyu ya Qayyumu ya Dzal Jalali wal Ikram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, ilahan wahidan wa rabban syahida, la ma'buda siwahu wa nahnu lahu muslimun. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karim ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Jawab di siko. Masih lapang. Kalau mau papan, papan jawab, siko. Siko itu. Di sinan beko kalua masuak urang ka langkah. Nama. Dihormati seluruh guru-guru kito selaku alim dan ulama, imam khatib, bilal dan maulana. Tahu halal dengan haram, sarato sah dengan batal, suluah mendam adaik limbago, suluah nan bapatang mati, palito nan bapatang padam. Duduaknyo bacamin kitab nan tagak rintang jo pituah, bacahayo sajak dari dunia, bendangnyo sampai ka kampuang akhirat. Alhamdulillah, hadir samo kito Bapak Aiptu Irwan Junaidi. Baliau adalah seorang polisi yang soleh. Jan disangko lo polisi ko ndak pandai mambaco Quran. Tu malah tadanga dek awak nan basamo. Kali tarang talimo awak dek enak. Alhamdulillah, walaupun baliau sibuk, tapi tetap hadir samo kito di malam kini, karena dia mencintai kita dan kita mencintai dia. Kemudian, para wali santri, ibu bapak, kemudian kepada seluruh jamaah yang hadir, tantunyo bacaliak warnanyo, kito-kito nan di mulai masuak ka dalam tu sampai kamari. Ko bacaliak warnanyo, alhamdulillah, tibo kini dihormati. Nyo babeda warna. Ko lain lo warna. Ko lain lo warna. Nyo samo jo ancak warna ko, tapi batuka-tuka. Alhamdulillah, hadir keluarga PKBP, Persatuan Keluarga Besar Pasaman. Alhamdulillah, ibu-ibunyo sajak tadi mulai mambuek apam di siko kecek urang Pasaman. Sampare kecek urang di siko. Samo tadi jo anak-anak kito di pondok. Jadi, disengajoan tadi anak diliburkan, supayo pandai lo inyo baa caro dikakuak, mambuek sampare, mambuek sarabi. Ndak pandai mamakan sajo doh, pandai lo mambuek, kan itu dah. Itu sangajo. Kemudian dihormati seluruh kito yang hadir pado malam kini, dan kapado anak-anak nan disayangi dan yang dicintai, mudah-mudahan besok manjadi ulama besar. Amin. Setelah 10 tahun, 20 tahun ke depan, Amerika ko lah yang akan menentukan nagari awak, menentukan negara. Di tangan mereka lataknyo. Kalau awak ko lah mati pajak, kan iyo lah, sadang kini ko jo lah baisuik-isuik bajalan. Apolagi bisuak ko. Iko baa ko, lah mangantuak. Caliak bantuak-bantuak, kapatiah jo bantuak-bantuak. Kini ari jam 11. Mangaji jo agak satangah jam. Itulah jam 11.30. Kok tambah satangah jam lai, manjadi jam 12. Tambah lo sajam lai, jam 1. Mandanga itu jo lah sasak ko urang nan jauah. Bilo lo agak tibo di rumah kan. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, kito batamu di satu tampek yang mulia, yaitunyo Komplek Pondok Pesantren Nurul Yakin Sadaniyah. Itu. Iko kito ndak ado maundang jamaah. Kalau diundang jamaah, di ma ka dilatakan? Samantaro kini jo lah tibo di balakang. Oh, surau awak kan lai batingkek, di ateh tu ndak ado bagian balampu lai. Di ateh tu dapua urang tukang. Di urang tukang tu di ateh tu dapua. Mambuek aia, mambuek kopi, hanyo di ateh. Alhamdulillah, iko kehadiran seperti iko, tanpa dengan rahmat dan nikmat Allah, ko ndak bisa. Ndak bisa. Jadi, partamo sakali, puji dan syukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberi izin kito malangkahkan kaki dan mengayunkan tangan. Urang nan tuo dari awak lah banyak nan mati. Awak sampai kini iduik jo baru. Yo. Tapi jan rusuah. Nan pambagian mati tetap dapek sakali sorang. Batu urang ka urang jo diimbauan awak alun jo lai. Jan cameh lah. Sabanta lai ko kaba awak tu nan ka diimbauan dek urang. Awak rancana ka lai sato ka mati. Lai sato yo. Ndak dapek diilakan. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Apabila ajal lah datang, diterakhirkan sesaat indak bisa, didahulukan ndak bisa. Nan ndak capek mati awak, ndak bisa, andak terakhir mati awak, ndak bisa. Baa bisanyo? Pas. Abah Rasul, lah agak mulai-mulai taraso, atau baa? Ambo nan mancaliak nan bakuah-kuah ko gaganggu juo ka ambo ko. Raso-raso angkang lalu antah jatuah jo raso, eh. Kayo ndak? Jadi tapaso di dalam mato sagini. Sadangkan alun mati awak lai nak lah bantuak-bantuak ka mati. Alun mati tu, tu. Apo lagi? Lah mati. Salawat dan salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat kito dulu. Sallallahu ala Nabi, sallallahu ala Rasul, sallallahu ala Habibi Muhammad afdalir rusul. Sayyidina Umar, Usman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Ya Maulana, ya Habibi, nantilah kami di kemudian hari. Kalaulah tidak kami beri syafaat, ya Habibi. Kalaulah tidak engkau nanti beri syafaat, ya Habibi. Sallallahu ala Nabi, sallallahu ala Rasul, sallallahu ala Habibi Muhammad afdalir rusul. Sallallahu ala Habibi Muhammad afdalir rusul. Sallallahu ala Habibi Muhammad afdalir rusul. Mudah-mudahan sekali bersalawat itu bajanji Nabi sallallahu alaihi biha asyara, Allah bersalawat ka dakek kito 10 kali. Wa hutta anhu asyara sayyi'at, dicampakkan doso 10. Wa rufi'a lahu asyara darajat, diangkek darajaik 10. Jadi, ciek Nabi diagiah, 30 dapek dek awak. Takah tu gadang pahalo basalawat. Mudah-mudahan di hari kiamaik kito ditunggu dengan syafaat. Amin. Ibu-ibu lai sato basalawat tadi. Alhamdulillah. Awak lai rancana ka masuak sarugo? Lai. Ndak ado baniaik singgah di narako? Singgah sabanta? Jadi taruihnyo ka sarugonyo. Walaupun tingga ndak sumbayang. Bajaleh ka sarugo dulu. Jadi, kaji awak Isra bajalan. Mi'raj naiak. Iko kito kini hanyo mangambil hikmah. Kalau kito baco parjalanan sadonyo, aba baliak ari siang, baliak malam lo baliak, ado juo sudah. Di kasudahan bilo awak ka pulang. Kayolah, kito kini mangambil hikmah. Isra itu hablum minannas. Mi'raj itu hablum minallah. Paelok hubungan kito dengan manusia, parancak hubungan dengan Allah, insya Allah sarugo. Manyo Isra Nabi lah dibaco dek Bapak Aibtu Irwan tadi, Quran. Lah dibaco. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas samiul basir. Lah nyo baco tadi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya Muhammad dari Masjidil Haram Mekah Al-Mukarramah sampai ke Masjidil Aqsa di Palestina. yang telah kami berkahi di sekelilingnya, agar kami perlihatkan sebagian tanda-tanda kebesaran kami. Sesungguhnya Allah Maha Mendengar, lagi Maha Melihat. Ibu bapak dan para santri, ado urang bapandapek Nabi Muhammad ko rohnyo sajo nan pai, tubuah tingga. Ado urang bapandapek tubuahnyo sajo yang marasoi, seolah-olah lah tibo di langik. Kok dicaliak Quran nan sabanta ko, dalil Isra, tambah pulo dalil Mi'raj di dalam surah An-Najmi, "Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa." Pandapek urang nan duo ko salah. Salah. Kalau roh sajo nan pai, itu urang mimpi. Lalok di rumah lah tibo jo di Pasa Lubuak Aluang. Kan mimpi? Kalau tubuahnyo sajo nan marasoi, itu urang mati. Tubuah gadang angok dak lai. Sedangkan Allah manyabuik dalam Quran, "Bi abdihi", hambanya. Anak dikecek hamba, mampunyai tubuah dan mampunyai roh. Jadi, Nabi mulai dari tubuah nan kasa sampai kapado tubuah nan aluih, memang tibo ka Hadratil Qudusiyah. Tapi, baa mangko capek bana, itu bukan urusan kito. Itu urusan Allah. Allah ndak panah minta tolong ka kito urang. Manga kito urang ka mauih. Jangankan memperjalankan isi alam, menjadikan alam ko sajo dengan kun kecek Allah, fayakun sakali. Apolagi memperjalankan isi alam. Sabab ibaratnyo ko asra. Asra tu sulasi mazid satu huruf. Berarti ado nan bakarajo, ado nan dikarajoan. Bukan baliau nan bajalan, bukan sulasi mujarad, tapi sulasi mazid. Mazid. Ha, asra memperjalankan iyo Allah. Hadis badalil, kato babisa. Contoh, ko mutiara sajo diambiak sangaik. Ambo dari Pasaman Barat, emang ambo urang Pasaman Barat. Andak pai ka Kota Padang. Mulai ambo ka pai, adolah samuik sikua di baju ambo. Ambo tanyo samuik ko, "Pai ka ma, Muik?" Ambo basabuik namo jo ka samuik ko nyo. Ndak ado tuangku yo lah. Ambo samuik ko nyo ndak tuangku lah. "Ka ma, Muik?" "Awak pai ka Padang lo jo Buya." Lah baambiak tiket moto, wak manumpang dalam saku Buya je nyo. Tahu eh saku Buya ko ndak baisi. Wak pakiah ko saku kan kosong je. Kayo lah. Pareso lah kalau nak dicontoh. Kayo lah. Ah, manumpang di saku. Jadi malah. Ambo bao samuik ko ka Padang. Tibo di Padang, ambo imbau samuik ko, "Muik, kalualah, caliaklah kota Padang ko." Kalua samuik nan dari Pasaman ko, tacangang mancaliak kota Padang. Samuik inyo alun panah ka Padang lai. Sakali tu baru. Ambo bali nan paralu. Lah sudah dibali, "Muik." "Yo, Buya." "Wak pulang baliak." "Jadi." "Masuaklah ka dalam saku ko, tingga tu ko." "Jadi, Buya." Masuak samuik ka dalam saku. Tibo ambo di Pasaman Barat jam 5 sore. Lah tibo jam 5, ambo bukak baju, ambo imbau samuik ko, "Muik, wak lah tibo." "Jadi, Buya." Ambo sakuikkan baju ka dindiang, nan samuik ko kalua dari saku baju, inyo cari lo kawan samo samuiknyo pulo. Nyo lah bapupuah lo mota. Nah, bangecek lo samuik ko. Au ta samuik ko pakaro kota Padang. Alah kecek samuik nan lain, Ko lah tinggi no pareto kini ko, boy. Lah padak no carito, eh, barang gue ko. Awak lah jadi pasapan. Batua padak no carito kini lah tinggi no pareto nampak ko. Iyo awak baru latiah baru kawan. Latiah baa? Iyo pulang dari Padang sabanta. Pulang dari Padang. Bilo pai? Pai pagi tadi, ha. Pagi tadi ka Padang. Kini lah babaliak. Iyo. Ayo sabana pandu tuak ko. Kecek samuik nan lain. Saketek ko tubuah angkau, sapendek ko kaki angkau, sampai dunia kiamat ka Padang tu ndak ka tibo gai kau. Iko pagi tadi pai, kini lah babaliak, pandu tu pandapek samuik. Kalau pandapek awak, Pak, tibo samuik nan sikua ko di Padang tadi apo indak? Kan lai tibo? Nan samuik ko bukan inyo nan bajalan, tapi dipajalankan. Nabi Muhammad bukan kakinyo nan bajalan, tapi Allah yang memperjalankan. Kalau Allah yang berkehendak, "Innama amruhu iza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun." Apabila Allah menghendaki sesuatu, hanyo Allah tinggal mangecek, "Kun fayakun." Lah, berarti Nabi jodoh tu banyak. Lah, Nabi sabalun Isra Mi'raj, nyo barasiahkan ati dulu dek malaikat. Karano hati tu manjadi rajo di dalam tubuah. Hati nan dipandang dek Allah. Di Quran, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Pada hari ini, tidak berguna harta, tidak berguna anak anak, kecuali hati yang selamat datang kepada Allah. Hati. Jadi hati. Sakik, hati. Ibo, hati. Busuak, hati. Kalai, hati. Sampik, hati. Galak, hati. Hati saudara. Pai anak awak mangaji kamari, a kecek awak di rumah, hati, hati. Pai adiak awak marantau, hati, hati. Kan hati je lah. Liek lo manyambuik pai anak sikolah. Iduang, iduang. Liek lo. Gigi, gigi. Liek lo. Nan ado apo? Hati, hati. Di dalam Nabi Muhammad Isra ko barati limo. Partamo di Raudhah, di kubua Nabi kini. Jaraknyo dari Masjidil Haram lebih kurang 450 kilo. Umua Nabi wakatu itu 51 tahun 8 bulan 13 hari. Pas 27 Rajab. Umua Nabi. Kenapa baliau dihibur rekreasi Isra dan Mi'raj? Baliau batinnyo sakik. Baa mangko sakik batin? Di tahun itu istri yang sangat dicintai maningga. Namonyo Siti Khadijah. Baa mangko padiah bana ati Nabi Siti Khadijah maningga? Padahal Khadijah ko 15 tahun tuonyo daripado Nabi. Kan babini jo urang tuo namo tu lah. Tapi padiah ati Nabi ko Khadijah maningga. Baa mangko saperti itu? Karano jaso Khadijah ko kapado Islam Sangaik banyak. Bara banyak? Sebelum Nabi menikah dengan Siti Khadijah, Khadijah terkenal janda yang paling kaya di Makkah. Kok ado binatang taranak di padang pasir, Khadijah nan punyo. Amehnyo bukan bakilo, tapi balimari-limari. Cubo bayangkan kayonyo. Menikah Nabi dengan Khadijah, arato Khadijah tu putuih. Baa mangko putuih? Orang yang berjuang dengan Nabi, Khadijah yang membiayai. Anak istri yang mereka tinggalkan, Khadijah nan bahagian balanjo. Akhirnyo baa? Islam jaya, Khadijah langsung miskin. Karano pitih lah abih, rumah lah tajua, awak lah basai. Lah takah tu Khadijah, santun ka Nabi indak batuka doh. Itu kalabiahan Siti Khadijah. Batua Khadijah zaman kini. Nah, dari indak ado diadoan. Kadang-kadang namuahnyo kawin 20, kaniang mancaliak angkau dayah tibo. Aku nan paliang babayo Khadijah kini ko. Ha, kalau Khadijah dulu dari istana pindah ka gubuk, nan santunnyo ka Nabi tetap juo. Iko dari indak bagubuk manjadi lah barumah. Ah, kadang-kadang teh manih yo tapaso jo awak tempur ka dapua. Aduh lah banyak. Manasi tu dalam parayuak aja cubo banyak. Dari indak ado nan diadoan. Iyo Khadijah nan mano, eh? Di kampuang urang. Ah, kan itu, ah. Sainggo baa, Bu? Wakatu Khadijah sadang mancuci piriang, tadanga urang manangih di balakang. Dicaliak ka balakang dek Siti Khadijah, kironyo Nabi Muhammad sadang manangih. A nan kecek Khadijah, "Menangis engkau, wahai junjungan?" "Betul, ya Khadijah." "Kenapa engkau menangis?" "Karena bersedih melihatmu." "Kenapa kok kamu bersedih, wahai Khadijah? Sebelum engkau jadi denganku, engkau terkenal janda yang paling kaya di Jazirah Arabia ini. Setelah engkau menjadi milikku, seluruh arato angkau lah abih ambo pabuek. Ambo pajuangkan di jalan Allah. Alah tuo pulo angko mangko marasai, itu nan mambuek ambo manangih." A nan kecek Khadijah, "Kok pakaro harato, wahai junjungan, itu alun sabarapa dek ambo lai. Wahai junjungan, andaikan aku duluan meninggal dunia darimu, sedangkan kamu masih memperjuangkan agama Allah, engkau akan menempuh lautan yang sangat dalam. Galilah kuburku, wahai junjungan, ambil tulang binulangku, sambungkan tulang itu, jadikan jembatan olehmu demi memperjuangkan agama Allah." Jo tulang-tulangnyo inyo wakafkan di jalan Allah. Itulah Khadijah. Baa nak ka tamanuang Nabi dibueknyo? Kan iyolah, takah tu bantuak urang umah maningga, baa nak ka tamanuang awak? Jo tulang-tulangnyo inyo wakafkan di jalan Allah. Cubo bayangkan. Baa mangko bagi ibu-ibu ka ambo? Oh, dah, dah bagi lah. Kecek ambo, kok tasingguang, kok pabandiang-bandiang awak di sini ka tidak? Kok tak ada pulo. Ah, kan tu lah. Ah, jadi itu namanya. Nyo sedih. Di tahun itu juo, langsung maningga pulo paman bernamo Abu Thalib. Abu Thalib ko sajak baumua 8 tahun Nabi nyo ambiak. Kok sayang ka Nabi, apo nan dimakan dek Abu Thalib itu dimakan dek Nabi. Sampai nyo mangecek, orang kafir Quraisy nak tidak bisa menyentuh sehelai bulu pun anda sebelum mereka langkahkan mayat bapakmu ini. Takah tu sayang Abu Thalib ka Nabi, tapi kok maikuik agamo angkau Muhammad, iyo anu lah. Iyo anu lah. Cubo ya. Saumpamanyo Nabi, dah lamo baiman ka Nabi. Sainggo inyo ka mati, sakaratul maut, diludahan dek Nabi muluiknyo. Supayo masuak jo cucuak Nabi ka tubuah bapak ko, kok sagan jo narako mabaka. Nyo kalua badan. Dibukak muluik apak ko, nyo ludahan. Nyo campakan lo kalua. Diludahan, campakan kalua, campak nan katigo, Abu Thalib maninggal dunia. Orang yang saya cintai tidak bisa saya bantu. Iko nan marubuih bana hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi Isra baranti di ma? Partamo di tanah pakubuan. Itu di tanah. Dakek tanah nyo baranti. Ai sia ko, kok ka bajalan awak ka bapai, tolong kana iduik ka mati. Kok lai takana iduik ka mati, ndak ka baburuak awak di jalan. Sabab mati ko sangaik dakek jo awak. Iyo ka mati kito rancana. Iyo ka mati, Ibu. Batua lah mancaliak bantuak-bantuak urang ka mati. Baa bantuak urang ka mati. Iyo bantuak awak ka mati. Dicaliak kulik lah banyak anak kanduang. Ado resek uban lah banyak anak manabuang. Gigi lah banyak anak guguang. Mato lah mulai kabua-kabua. Nan katuju makan bubua, di bawah duduak alah suko maunjua-unjua. Lah banuah pintu kubua. Lah baunjua. Itu iyo awak lah tuo tu yo. Mau nak managah maunjua gitu lah. Kan ado urang mau managah maunjua lah. Bukan mangecek tando-tando ka mati. Nak managah maunjua kan, nak mangecek tando-tando ka mati. Iyo lah pandai tulang. Iyo, bapikia awak. 9 bulan di dalam kandungan ibu, tampeknyo sangaik sampik, kito lahia ka bumi Allah, ado pandai-pandai awak sudah lahia. 9 bulan tu dari tampek nan sampik. Iko tampek lah lapang, panek maunjua baselo, panek baselo basikatuak. Lah taraso-rasonyo, bapikia jo lah awak lai ibu tando lah dakek, dakek maunjua jo awak. Jan cameh lo lai, sabab awak ka mati je dah. Kama jo pai, kalau nan ka mati tu, mati je tu nyo tu. Iyo dah. Kan iyo? Ha, jan cameh-cameh lo lai. Kalau indak ka mati, lu sampai aja, walaupun bantuak lah mati, ndak ka jadi mati dah. Tapi bantuak kini elok je nyo. Kalau janji Allah lah tibo, mati je. Iko mangko amuah awak tibo, kan dia alun sampai aja jo bana. Ko maningga nyo pagi tadi, nak ka taraki kini tibo malam ko. Kan iyo dah. Syukurlah awak lai iduik sampai kini. Sabab Isra Mi'raj tahun bisuak, alun tantu ka basuo jo awak lai. Iyo tak? Ha. Kadang-kadang ibu-ibu dahulu mati. Ambo kuliah. Kadang-kadang ambo kuliah, ibu-ibu dahulu. Kan iyo tu dah. Sudah jadi buahnya. Kain basah dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Kok sampai kito lah mati, arato nan banyak ka dibagi urang. Yo. Ko jilbab rancak-rancak nan babao ko, lai babao masuak kubua bisuak, Pak. Sipatu tegi tumik nan babali wakatu alek si anu batangah, lai babao masuak kubua. Reben baru nan babali batabuik di Piaman Batang, babao masuak kubua. Kasua baru nan babali di Undang Batangah, lai babao masuak kubua. Mama iye. Di kameh ni tu, Kak. Abih tu, Kain basah dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Kok sampai ibu-ibu dahulu mati, apak-apak diambiaknyo dek urang. Labiah lo. Yo, kadek ado nyawa lah matinyo mah. Kadang-kadang ku buya, lu talaki awak mati lai ka baru. Lah diasuah dek kawan. Yo, walaupun seperti itu nah, itu nan namonyo dikatokan dunia. Iyo toh? Perempuan ciri-ciri nan masuak sarugo tu, ndak pacumpuan lah. Tu ciri-ciri e. Samo di ari kiamaik dalam sarugo tu ndak awak sorang nyo, ampun lai, urang rumah ampun lai awak lah. Batua, bidadari tu manjadi urang rumah lo bisuak. "Wa zawwajnakum bihurin 'in," kami nikahkan kamu dengan para bidadari, kecek Tuhan. Ah, jadi, asuah-asuah lah dari kini dulu. Iyo, mano nan lah talosok, mano nan lah dunia, caliak dalam perempuan. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Lah, partamo singgah di tanah pakuburan. Nan kaduo, singgah dakek aia di tapi Lautan Kalsum di Sajar Musa, nagarinyo Madayan. Tampek Nabi Musa basanda, setelah membelah Lautan Kalsum, Nabi Musa dikejar oleh Fir'aun, Musa tibo di subarang, Fir'aun tenggelam di Lautan Kalsum, berubah bunyi menjadi Laut Merah. Dakek aia. Nan katigonyo singgah dakek angin nan sangaik kancang, yaitunyo di Bukik Tursina, tampek munajat Nabi Musa dengan Allah 40 hari, 40 malam. Yang kaampek, itu dakek nagari nan sangaik angek ibaraikkan api, Baitil Lehem, rumah dagiang. Tampek Nabi Isa dilahiakan. Limo, Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa di Palestina. Baitul Maqdis artinyo rumah nan suci. Ma nan sabana rumah nan suci di dalam diri awak, yaitunyo sabana diri. Tubuah nan kasa kumbali ka tubuah nan aluih, tubuah nan aluih kumbali ka Nur Muhammad, di Nur Muhammad tajali sifat Zat yang banamo Allah. Ko nan arti rumah nan suci. Tu rumah nan suci. Kalau ndak ingin kito mi'raj, tolong dipulangan nan ampek ko dulu. Sampai ka nan satu manjadi limo. Ha, tu tadi, Nabi nan partamo singgah di tanah pakuburan. Tanah bukannyo tanah, malaikan aia dahulu. Aia bukannyo aia, malaikan angin dahulunyo. Angin bukannyo angin, malaikan api dahulunyo. Sadangkan api, angin, aia, tanah banamo tubuah nan kasa, api sakalian darah daripado kito. Tapi tajali sifat Allah yang banamo Azim. Angin sakalian urek pado kito, tapi nyato sifat Allah yang banamo Qawiyun. Aia sakalian tulang pado kito, tapi nyato sifat Allah yang banamo Muhyiyun. Sadangkan tanah, dagiang, dan kulik pado kito, tapi nyato sifat Allah yang banamo Hakim. Adopun api, angin, aia, tanah, kajadian tubuah nan kasa. Tolong dipulangan dulu. Dagiang bukannyo dagiang, malaikan tulang dahulunyo. Tulang bukannyo tulang, malaikan urek dahulunyo. Urek bukannyo urek, malaikan darah dahulunyo. Darah bukannyo darah, malaikan api dahulunyo. Api bukannyo api, malaikan cahayo A'yan Sabitah dahulunyo. Cahayo A'yan Sabitah bukan Sabitah, malaikan Nur Muhammad dahulunyo. Nur Muhammad bukan Muhammad, malaikan Nur Zat Allah dahulunyo. Nur Zat Allah bukan terbit sandirinyo, malaikan bekas si wujud am. Si wujud am bukan badiri sandirinyo, malaikan badiri si wujud am pado wujud Tuhan. Makna wujud Tuhan itu adalah Zat Allah salaku-laku. Atu dipulangan tadi. Bararti Nabi singgah di tanah. Tanah, singgah di aia, kumbali ka aia. Singgah di angin, aia kumbali ka angin. Singgah dakek api, angin kumbali kapado api. Lanyap, tingga ciek, Baitul Maqdis, rumah nan suci. Ah, itu nan Isra. Kateh tu Mi'raj. Yang Mi'raj tu apo? As-salatu mi'rajul mu'minin. Solat itu mi'raj urang baiman. Kalau nak ingin mi'raj urang baiman ko, di dalam sumbayang latak mi'raj. Jadi, nan Isra ko apo? Bajalan awak dari rumah ka surau, ambiak istinja, aia uduak, buek sajadah, luruskan saf, jalehkan imam di muko, adokan ka kiblat, itu Isra, mamandang kapado Allah. Tapi kalau lah Mi'raj, hijrah minal akwan ilal mukawin, pindah daripada alam kepada Allah yang menjadikan alam. Allahu Akbar. Ndak dipandang lapiak sumbayang lai. Indak sapo kawan kiri kanan lai. Jangankan imam di muko, diri nan mambaco pun indak dipandang lai. Lanyap pandangan kapado nan banyak, ujuik pandangan kapado nan satu. Ma'rifatul ma'budi qablal ibadah, fazalika haqiqatu makna syahadah. Kenal kito nan disambah sabalum manyambah, itu isi syahadah, kalimah la ilaha illallah. Itu nan Mi'raj. Jadi, indak dibawo alam ko Mi'raj, samato-mato jo Allah. Jadi, limo parantian Nabi, sumbayang limo wakatu sahari samalam. Dari Baitul Lahim ka Baitul Maqdis, basuo dek Nabi, tu dalam Quran, "Linuriyahu min ayatina." Agar Kami perlihatkan sebagian tanda-tanda kebesaran Kami. Ado nampak? 17 pamandangan. Isinyo apo? Sumbayang 17 rakaat sahari samalam. Luhua bara? Ampek. Asar? Ampek tambah ampek? Lapan untuak mambukak pintu sarugo, lapan tikek. Magarib, tigo. Isya, ampek. Tigo tambah ampek, tujuah. Untuak manutuik pintu narako tujuah tikek. Subuah, duo. Ciek pangampunan doso siang, ciek lai pangampunan doso malam. Kayo lah tapek. Luhua bara tadi? Ampek. Duo tangan, duo bahu. Asar, ampek. Duo mato, duo talingo. Magarib, tigo. Duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Kayo lah tigo tu dah. Isya, ampek. Duo batih, duo paho. Subuah, duo, ciek angok ka ateh, ciek angok ka bawah. Kok ka ateh jo bangok, ndak amuah ka bawah, ka bawah. Apo arati? Tong tibo di bawah, angok ko ndak amuah jo ka ateh, ka ateh. Ha? Apo arati? Iyo tak? Ha, ko nan dijadi. Pas Nabi tibo Mi'raj, anak burak tingga di situ, nyo naiak ka ateh. Sia kawan Nabi? Jibril. Aku jo Jibril lah. Nan burak tingga. Sabab nan sumbayang tu burak ndak sato doh. Karano burak tu binatang. Jadi, nan indak sumbayang tu, ah, kan awak nak buek tu. Awak nak buek tu. Alah. Sia tadi? Ah, tu ah. Ya, kata. Jadi, sia Nabi nan kato jo Jibril. Nan Jibril ko guru Nabi. Jadi, awak untuak naiak ka ateh ko iyo jo guru. Kalau ndak baguru, awak ndak bisa awak naiak ka ateh doh. Man la syaikha lah, fa syaitanu syaikhuhu. Urang nan indak ado mampunyoi guru, mako setan gurunyo. Jadi, awak harus jo guru. Nan guru ko ibaraik malapeh layang-layang, tukang lonjaan. Tu nan guru. Memang yang manyampaikan layang-layang ko ka angin, itu angin, bukan guru. Kan iyolah. Manyampaikan awak ka Allah, itu Allah. Araftu Rabbi bi Rabbi, laula Rabbi lama araftu Rabbi. Aku kenal akan Tuhanku dengan Tuhanku, jikalau tidak Tuhan, aku tak bisa mengenal Tuhanku. Awak sampai ka Tuhan jo Tuhan, tapi sebagai wasilah penghubung antara kita dengan Allah, itu adalah guru. Ah, kun ma'allah, fa in lam takun ma'allah, fa kun ma'a man kana ma'allah, fa innahu yusiluka ilallah. Adolah angkau sampai kepada Allah. Jika angkau ndak sampai kepada Allah, sampailah engkau kepada orang yang sampai kepada Allah. Orang tu yang menyampaikan engkau kepada Allah. Kuku. Lah, silakanlah layang-layang tu tinggi, sampai di awan biru, tapi nan tali tolong sangkuik ka bumi. Apo nyangkuikan tali tu namonyo baguru awak. Iyo toh? Kalau sampai indak baguru, itu namonyo layang-layang putuih tali. Baa bantuak e? Ka taruih ka ateh atau ka bawah? Indak tantu di baa arah nan dituju urang, iyo indak? Kadang-kadang ka dalam rimbo pai e. Kadang-kadang ka dalam sawah pai e. Takah tu parasaian kalau layang-layang putuih tali. Jan sampai putuih tali awak jo guru. Kalau putuih, malayok layang-layang awak, picayolah. Ado isi e. Walaupun manyampaikan layang-layang ko ka angin, angin bukan guru. Tapi malonjakan jo mamacik tali ko guru latak. Aku Jibril jo Nabi naiak ka ateh. Nabi Muhammad pandai ka ateh sorangnyo, tapi baa mangko Jibril, tantu tu bana pantiangnyo baguru. Naiak ka ateh. Alun tibo di langik nan partamo, malam-malam saketek dah bana dah. Sabab mak mangecek, ibu bapak, kadang-kadang mangaji dah disuruah jarang Isra ko jo Mi'raj ko disudah dek urang kan itu ah. Ambo basangajo gini ko Mi'raj, sampai lo turun baliak, walaupun di langkah-langkahan. Sabalun di langik nan partamo, mancaliak Nabi ka bawah. Bantuak sarok nampak dek Nabi bumi Allah tu. Ciek juo ndak ado nampak rumah. Batanyo Nabi ka malaikat Jibril, "Apo tu, wahai Jibril, bantuak sarok bumi ko?" "Tu nan setan kubilih namonyo Muhammad." "Batua banyak bana setan kubilih ko?" "Iyo, banyak. Kok andai diagiah dek Allah batubuah nan kasa, pinjai ciek ndak tamuek di ateh bumi lai. Tu kabanyakan setan kubilih." Jadi, awak kini ma duduak? Ko duduak kini ko, antah lah takaduduak, ko duduak kubilih ko. Nan duduak kini ko, ha. Itu ah. Tibo Nabi di langik nan partamo, kanai tanyo, "Man anta?" Sia kau? Jibril. "Man ma'ak?" Kawan kau sia? "Ma'i Muhammad." Kawanku Muhammad. Kan ursila ilaih. Telah dipersilakan Muhammad itu, na'am, ursila ilaih. Dijawab dek langik nan partamo, "Marhaban li wa ahlan, hayallah min akhin wa min khalifatin. Fa ni'mal akhu wa ni'mal khalifatu wa ni'mal mujibu ja'a." Selamat datang, ya Muhammad. Tibo Nabi di langik tu, nampak urang sorang dek Nabi. Caliak ka kanan gelap, caliak ka kiri manangih. Ka kanan tu gelap, ka kiri manangih. Eh, ko iyo ganti ko Jibril. Sia ko? Ko nan nenek moyang manusia. Mangai ko? Iko pemimpin yang adil. Tahu di angin nan baseru, tahu di ombak nan basapuak, tahu di dahan nan ka maimpok, atau gurantian ka mancucuk. Tahu di kato nan basilang, tahu di bayang kato sampai, sarato geriang dengan geriang. Baru bakilek alah bakalam, bulan sako 30, alun diliek alah tamakan, raso lah tibo di dalam tubuah. Ko nyo ko. Sia ko? Nabi Adam. Manganyo mancaliak ka kanan nampak anak cucu masuak sarugo nyo galak. Mancaliak ka kiri nampak anak cucu masuak narako. Rupai manangih. Bukan masih ko masuak narako, ini macam ni. Iko kan makan macam ni ko Nabi Adam. Mangecek masuak narako tu taman ko. Lah. Iko pemimpin yang adil. Nah, kan itu, ah. Di langik nan partamo lo basobok Nabi jo ayam nan paling gadang di dunia, ah. Tu nan paling gadang. Kukuaknyo jo barzikir. Al-Malikul Quddus. Al-Malikul Quddus. Al-Malikul Quddus. Sabab kukuak ayam nan gadang di bumi, di langik partamo, mangko jagolah ayam di bumi ko saluruahnyo. Tu mangko ayam ndak panah lupo jago pagi bakukuak. Ndak acok lupo jago pagi Urang punyo ayam. Tu yo acok lupo jo ko. Tapi ayam ko ado lo salahnyo. Panjago pagi sangaik panamuah, sumbayang subuah indak ajan. Sia tadi namo, eh? Indak sumbayang subuah tu? Ya. Wah, ado ayam tu. Yo capek doh lah, doh ayam tu dah. Jadi jago aja. Langik nan kaduo Nabi Isa anak Siti Maryam, Nabi Yahya anak Zakaria. Tu langik nan kaduo. Etong jo lah. Langik nan katigo, basobok jo Nabi Yusuf, nabi nan paliang gagah. Ah, itu nan dinyanyian dek anak-anak di muko. Sayang si orang tampan, tak mau sembahyang. Nabi Yusuf tampan, tetap mau sembahyang. Nabi Yusuf tampan, tetap mau sembahyang. Gagah, sumbayang dia. Sayang si orang cantik, tak mau sembahyang. Siti Fatimah cantik, tetap mau sembahyang. Siti Fatimah cantik, tetap mau sembahyang. Rancak Fatimah, namuah jo sumbayangnyo. Gagah Nabi Yusuf, namuah jo sumbayangnyo. Iko lah jaleh bantuak takah lapek kareh, dicontoh-e dek ayam jantan. Lah pandai lo maningga sumbayang, lah tau lo tuang. Bilo jaleh lagu apak? Hidup bagaikan sebatang pohon, lebat bunganya serta buahnya, walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apa gunanya? Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apa gunanya? 1000 tahun umua ndak sumbayang, ndak baguno dek Tuhan lah. Apolagi 40, 50, mati, ndak ado guno dek Allah kalau ndak sumbayang. Orang kaya tidak sholat tiada gunanya, apalagi miskin, ndak tahu diuntuang. Lah jaleh bansaik maleh lo sumbayang. Urang kayo masuak narako lah baa doh. Nyo sanang lah panah nyo cubo. Iko lah jaleh bansaik sato lo masuak narako. Banyak nan carito ko. Bansaik iyo, narako iyo lah. Jadi lah, langik nan kaampek jo Nabi Idris basuo. Nan kalimo jo Nabi Harun. Harun ko basobok, rambuik e di muko putiah, di balakang itam. Jangguik e di pangka e putiah, di ujuang itam. Wah, ko baa namo ko Jibril putiah saparo itam saparo. Kiro e Nabi Harun ko, wakatu Nabi Musa munajat di Bukik Tursina, inyo padia jo umaik ko manyambah ijil. Indak Allah Tuhan e doh. Pulang munajat berang Nabi Musa. Dipacik ne rambuik Harun ko sabalah kanan, nyo pacian jangguik sabalah kiri. Batu dipadia nyo ka urang manyambah ijil, inyo lapehan lansuang bauban. Tibo di langik nan kalimo, bauban juo. Cuma kalau lah basobok jo angin, kalau lah abih uban e ko, kiro alun. Langik nan kaanam, basobok jo Nabi Musa. Tibo langik nan katujuah, batamu dengan Ibrahim, sadang basanda di Baitil Makmur. Kecek Nabi Ibrahim, "Oi anak ambo Muhammad, lai ma nak angkau datang kamari, nan sarugo ko nagari laweh, tanah nan subur, suruah umaik angkau bacocok tanam di dalam." "Baa caro, Pak, umaik ambo di bumi?" "Agiah oleh-oleh apak ko ka inyo." Ma oleh-oleh Nabi Ibrahim? Subhanallah, walhamdulillah, Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sia mambaco tasbih tu sakali, mako tumbuah 10 rumpun tanamannyo dalam sarugo. Usawolah mambaco pagi 10, patang 10, barati 200 rumpun kito bacocok tanam dalam sahari di dalam sarugo. Ah, itu. Jadi, Nabi taruih. Langik nan tujuah iyo lalui, banyak batamu jo nabi-nabi. Di Sidratil Muntaha tampek baranti, bakato Jibrail kapado Nabi. Sidratil Muntaha tu tangah-tangah, tujuah ka ateh, tujuah ka bawah. Ka bawah langik nan tujuah sampai langik partamo. Ka ateh, mustawa Rahman, Rafraf, Aras, Kursi, Luah, Kalam, Hadratil Qudusiah. Tujuah ka ateh. Ah, kecek Jibril, ambo mairiangkan sainggo iko, angkau ka ateh saorang sajo, andak tamui Tuhan yang Aso, apo parintah tarimo sajo. Ambo sampai di siko nyo Muhammad. Sayok ambo ndak sampai ka ateh. Sampai di situ nyo guru nan maanta. Badialog dengan Allah, itu tingga Muhammad jaleh. Fana'un fillahi, baka'un fillahi, lanyap di dalam Allah, kekal dengan Allah. Lanyap Muhammad, nyato Allah. Hadis ko kaji, carilah aku, mencari aku dengan aku, aku menyembah aku. Tingga Muhammad jaleh. Atu saduonyo. Lah taruih Nabi ka hadrat Tuhan, 50 wakatu Tuhan wajibkan. Dek acok mintak manjadi ringan, limo wakatu manjadi baban. Jolong 50, tibo di langik nan kaanam, batanyo Nabi Musa, "Apo pagiah Tuhan angkau banyak?" Sumbayang 50. Saria Muhammad mintak baliak umaik angkau pamaleh. Inyo lamah-lamah. Alun bara malam ari inyo lah bakuah-kuah jo. Ah, mintak baliak. Ah, pai Nabi mamintak dibaco tahiyatul dulu. Lah dibaco tahiyatul sampai sudah, dimintak kurang limo. Turun baliak, alah Musa. Baa Muhammad lah kurang limo. Saria Muhammad mintak baliak. Baco lo tahiyatul. Mamintak lo kurang lo limo. Kiro tarakik mamintak sambilan kali, mangko tingga limo. Itu mangko tahiyatul sambilan sadoenyo. Luhua bara kali tahiyatul? Duo. Asa bara kali tahiyatul? Alah, pe duo. Magrib bara kali tahiyatul? Alah, anam duo. Isya bara kali tahiyatul? Alah, lapan duo. Subuah bara kali tahiyatul? Bara sado kan? Ah, kalau Nabi mamintak sambilan kali, tu mangko tahiyatul sambilan sadoe. Lah tingga limo, saria Muhammad mintak baliak. Ayo, ndak ado Musa. Satiok dimintak kurang limo, kini tingga limo lai, basumpah jo baru. Malu duo puluah Musa. Tu abih lai, ado kini bawo. Tapi ado lo kawan, Pak, ni ndak tahu dek malu. Nyo sorang jo mancukuik mamintak 10 kali. Tu mah sampai kini cialah jo dak dikarajo. Ndak tahu dek malu. Wakatu luhua karajo banyak, wakatu asa karajo sasak, Wakatu Magarib bakalabui puncak, wakatu Isya badan lah litak, wakatu Subuah lalok sadang lamak. Iyo tu. Ayo, cetak boleh mandi. Sampai ka Rabiullah. Lah sudah dapek parintah sumbayang, Nabi Muhammad kumbali pulang. Tibo di Makkah ari lah siang, cahayo matohari tarang binarang. Bara dibawo dek Nabi? Limo wakatu sahari samalam. Jadi, subuah alun diaja dek malaikat Jibril lai. Mulai zuhur nyo ajaan, itu mako sumbayang tu dimulai dengan zuhur. Ah, itulah isi Isra alah, Mi'raj alah, sumbayang. Isi. Lah. Ah, itu kaji yang kecil. Ambo tadi kan itu satangah jam, satangah 2, tambah satangah jam lai, jam 2, nah, kalah. Tu kaji intinyo tu. Nah, jadi mudah-mudahanlah ibu bapak rahimakumullah, sapanjang kaji nan dibaco ko, masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabih, boneh naiakkan ka langkiang, ampo tinggakan di balero, salah dek ambo nan batanam. Nan elok tolong bawo pulang, nan buruak dicampakan. Namuah tacampak nan buruak ka aia lubang, masuakan nan buruak tu ka dalam lubang. Ndak juo ambo ilang tu, Buya, pagadang lubang aia juo awak-awak ke masuakan ka dalam lubang tu. Ilang tu kasadonyo tu.